Moie, mir si vun der Mini-Entreprise Flowerbauer a mir maachen d'Schnëttblumme fir selwer ze schneiden. Déi 7 Standuerter wou mer eis Blumme maachen, dat ass Pärel, Noutem, Waalsduerf, Bettenduerf, Kielen, Monnerech a Kanech. Op deene 7 Standuerter hu mer Tulpen, Ouschterblummen, Gladiolen, Dahlie, Ranunkel, Freesie, Sonneblummen an et kënnt nach esou eng Schnittblummemischung fir selwer ze schneiden och derbäi. D'Flowerbauer ass nit nëmme fir de Leit eng Freed ze maache mat hire Blummen. Mir maachen eppes fir d'Beien, mir bidden deenen een neie Liewensraum. A wann d'Leit da mat hirem Auto bäi eisem Stéck stall halen, dann ass alles prett do. Dat heescht, do läit ee Knäip an eng Schéier, fir datt se éis Blummeknollen nit beschiedegen. Dat heescht, d'Blumme solle geschnidde ginn. D'Blumme kaschte bei éis am Feld tëschent 30 a 70 Cent, dat hänkt vun deene verschiddene Blummen of. Des Weidere gëtt awer och vill Wäert op d'Guttheet vun de Leit geluet. Wann der dann ebe bäi eis Blummefeld kommt, da steet do eng Präislëscht, wat déi eenzel Blumme kaschten. An dann wiere mer frou, wann der gifft dee Montant an d'Keess leen. Also bis elo kënne mer e ganz positive Bilan zéien, well wa mer ëmmer kucken, wat mer an der Keess leien hunn a wa mer kucken, wat mer geschnidden hunn, kënne mer dovun ausgoen, datt d'Leit dat ganz seriö huelen an datt se hir Blumme bezuelen. Eis huet och interesséiert, wéi een op esou eng Idee kënnt a wéi laang d'Ëmsetzung dauert. Enges Daags ass einfach een wéi emol mat der Idee komm, Blumme fir selwer ze schneiden. A mir hunn eis do emol e bëssi recherchéiert an dat gëtt et wierklech net vill hei a Lëtzebuerg. An doduerch hu mer eis zesummen zu 12 Leit entschloss, eis dofir ze entscheeden. Annerhallwe Mount wäert et awer gedauert hu bis datt mer wierklech sécher waren a genuch Informatiounen driwwer haten, well et ass wierklech schwéier, well mer nach keng Erfahrung domadder haten. Am Ufank war et relativ schwiereg, well mir maachen eng landwirtschaftlech Ausbildung a mir haten a sech guer keng Anung vu Blummen. Dat heescht, mir hunn eis emol missen informéieren an éis Mini-Entreprise huet am Hierscht ugefaang an dunn hu mer misse relativ spontan kucke fir nach un d'Zwiwwelen ze kommen, fir déi nach ze planzen. Ouni Informatiounen, da wäert dat wahrscheinlech net vill ginn, well mir waren och bëssi sou drop lass gaangen an dono huet een awer nach vill Informatiounen rausfonnt, wou et bis schonn am Buedem war. Fir d'Mini-Entreprise iwwerhaapt an d'Rullen ze kréien, hate mer emol Aktie verkaf fir jeeweils 10 Euro d'Stéck an ouni déi wär et guer net méiglech gewiescht iwwerhaapt déi Knollen an alles ze finanzéieren. An dann hu mer och nach eng ganz Partie Sponsoren, déi eis hei gutt ënnerstëtzt hunn. An do soe mer och nach eng Kéier e grousse Merci un déi all. Opgrond vun der héijer Nofro ass d'Zukunft vun dësem Projet geséchert. Eng Mini-Entreprise leeft jo normalerweis nëmmen iwwer ee Joer, mee vue que datt et esou gutt bäi de Leit ukomm ass, hu mir éis virgeholl éis Mini-Entreprise virun lafen ze loossen no dësem Schouljoer. Dann kënnen d'Leit, hunn d'Leit an den nächste Joren och nach Freed un éise Blummen an un éise Blummefelder. A wahrscheinlech baue mer dat an den nächste Joren och nach méi aus.